ni yoli n posta bee a yoli ku yoli yina nyin loya palli ŋɔ maa n dihi tabili ni kamani baŋsima maa dina n-ŋmɛrila tabi a zuɣusa ŋɔ ni. To amaa zom Naawuni, di chɛ ka ninvuɣ biɛri ka bɛ ti zaŋ liɣiri kuri zim ŋɔ liɣiri ka yɛri ba ni bɛ zaŋ n sab a ninni m-birabira ka a taɣi a halli. Bɛ tumdi tuun shɛli maa di nyɛla ŋmɛ ka fu, dini n-nyɛ armed robbery. A yi bɔri ni a bɔhi biɛri, din ŋuna nyin gbim bala dibayi, ka zaɣ yini lee nyɛ a dini. Domina a ni ti bɔhi biɛri paagi a nimbila, a mi di ti suhi Naawuni ni o kum a dimba zaa, ka pa ni lala, a ni ti sɔɣi niriba tabili a daŋ. Mat, ka a bia maa yuli booni wula? M bia maa yuli Damda. Masala n zaŋ o zuri pam. Ka surugu jinjam chɛ n-zandi a zuɣu, ka dini nyɛ dotali. Yomla a ma sama. N nyɛ nachimbil ni daa yi n-kpa ni o ti yihi takahi ti o ma shɛm. Tɔ amaa takahi ni bi va ti noya yihiri maa, o daa ti chaŋmi ti bahindi bibiɛhi nuu ni. O daa pahiya ka zubu zu, ka kubu ku. Tooni ha ka o ti niŋ bipuɣimbil so ba bɛn daa kul a amiliya. Bipuɣiŋga ŋɔ nyɛla looya, ka gba chani bɔri ban daa ku o ba la shee. Yɛla be dabisi shɛli ashili ŋɔ ni ti yɛn yi polo. Ka ti suhiri n Duuma la Naawuni ŋun daa di ti amaana maa. Ti suhirila n Duuma la Naawuni ni n Duuma Naawuni chɛ ka ti ti baŋ lala nir maa zaligu shɛli ti ni yɛn chɛ ka di di o Naawuni zuɣu ka dini m-bɔŋɔ. Paɣa gba daa kumdi niŋdi Naawuni asiba bɔri bia n-lee paai yuŋ n-lahi chani kpɛri o taali ni. Uzaifa! Sinii ŋɔ ni ʒiri yɛli shɛli m-bala. Naawuni yi daa paai ti silimiin goli February daba anii dali, bɛ daa zaŋ sinii ŋɔ wuhi pii kɔna dundɔŋ karili maa ni, 80 Ghana cedis ka a daa yɛn yo. Paɣa maa di da zɔhigu dali, silimiin goli February daba apɔin, bɛ ŋma kɔhinima ni bus stop driver nima, bɛ mini Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba daa ŋme mabiligu bolli Kulikuli School paaki la ni. Alizumba n-yɛn ti bala n-yi biɛɣu asibiri, silimiin goli February daba anii dali, ka ti daa laɣim pii kɔna Gardens n-laɣim yuli sinii maa, dini n-nyɛ Gulaa saha. A nya premier ŋɔ tiɣiti Kulichɛ Films. Haji Jume sitɔɣu be Ataya Base ni Picona Hotel reception maa ni. Yaha, sinii ŋɔ lahi be pen drive ni, part 1 hali ni part 4, ka a ni tooi piigi a dini. Ban ku niŋ sinii zaŋ kɔŋ ni ka sinii ŋɔ yina, Zampul Production.